semuanya, perkenalkan nama saya Nadela Afrilita. Di sini saya akan menjelaskan sedikit tentang etika batuk dan 5 momen mencuci tangan. Etika batuk menurut WHO adalah yang pertama, selalu menggunakan masker. Yang kedua, lengan atas bagian dalam seperti ini. Yang ketiga, menggunakan tisu dan jangan lupa sampahnya dibuang ke tong sampah ya. Dan yang terakhir, selalu mencuci tangan dengan sabun dan air yang mengalir. 5 momen penting mencuci tangan pada saat di rumah sakit. Yang pertama, sebelum bersentuhan atau kontak dengan pasien. Yang kedua, sebelum melakukan tindakan medis atau asepsis. Yang ketiga, sesudah bersentuhan dengan cairan tubuh pada pasien. Yang keempat, sesudah bersentuhan dengan pasien. Yang kelima, sesudah bersentuhan dengan lingkungan yang ada di sekitar pasien. 5 momen penting mencuci tangan pada umum atau kegiatan sehari-hari. Yang pertama, cuci tangan sebelum makan. Yang kedua, setelah membuang air besar. Yang ketiga, sebelum memegang bayi. Yang keempat, sebelum menyiapkan makanan. Dan yang kelima, setelah membasuh atau mencebok anak. 6 langkah mencuci tangan menurut WHO. Pertama, gosok telapak tangan. Yang kedua, gosok punggung tangan kiri dan punggung tangan kanan. Yang ketiga, gosok sela-sela jari tangan. Keempat, jari-jari sisi dalam kedua tangan saling mengunci. Yang kelima, gosok ibu jari tangan kiri secara memutar, begitu juga sebaliknya. Yang keenam, gosok dengan memutar ujung ibu jari-jari tangan kiri di telapak tangan kanan, begitu juga sebaliknya. Jika sudah, bilas dengan air yang mengalir. Ambil tisu untuk mengelap tangan yang basah. Sekian video dari saya, semoga bermanfaat.